ZRA le Chinland Council ralkap karlak kahdohnak a um mi kong he pehtlai in kan rak chim cang i mah khan minung tampi nih bia a ka el mi zawn um lo a dik lo timi tampi an um. Nain thil dik cu ka chim cang bantuk in ka tuzing ah ralbawi CDF Hualngo ram i an pu bik Pu Puite Puitio nih Puite nih fianternak ṭha tein tuah ko kha nan hngalh. Keimah nih ka kan chimmi hna kha cu ZRA minung pahnih an thi i minung paruk hliam an tuar tiin YouTube ah siseh ka page ah siseh nan sinah fiang tein thawngpang ka theimi kan chim hna i ka phuan. Cun kanmah Chinland Council ralkap lei in CDF Tongzaang pakhat nunnak a liam ve i kan ralkap hliam a tuarmi an um lo timi kha ka chimmi a si i ka chim bantuk tein tuzing ah Pu Puitio nih mipi hmai ah fianternak a tuah ve i ZRA lei minung pahnih an thi i paruk hliam an tuar timi kha fianternak a tuah. Cu ve bantukin nan sinah ka phuanmi le ka chimmi pawl tatte ka ngeih i minung pakhat sin lawng si loin pahnih pathum sinah thawngpang ka hlat hnuah ka phone tawn i hi ca a dik cang ka timi nan sinah ka phuan tawnmi a si caah ka pei chungah minung zanchiar thongkul cung thong 30 sawngah 60 thong 70 a caan cu thong 100 hna nih nan zoh caan um. Mah vialte hlen hin kan duh hna lo i ka si khua thok tein thawngpang kha ka chim pengmi si caah khan nanmah zong nih nang ka zum ca ka lawm i nan sinah ka chimmi pawl hi an hnu ah a lang ṭhan peng tette hi a um peng timi kha tuzaan ah van chim sa ka duhmi si le kan hleng hna lo kan dio hna lo asale zan zan ah biahalnak tete tampi a um i Thantlang khua chungah SSC ralhrang an lut cang timi he pehtlai in zanzan ah biahalnak tete a um i an lut maw timi tampi a um i Laipawng lawng an phan cang maw timi tampi a um. Mah kong he pehtlai in tuzan ah leh kan duhmi hna cu SSC ralhrang ka zahan ah Thantlang khua chungah an lut lo i an phan lo. Nain tuzingka nazi Kawlram nazi 4 AM le 5 karlak ah Thantlang khua chungah sac ralhrang an lut timi kha tuchun ah fehternak nan sinah ka tuah i tuzaan ah ka tuah i tuchun ah thawngpang ṭha tein ka hlat hnuah hihin cu mipi sinah fehternak tuah a nga cang ka ti hnuah ka chimmi a si i sac ralhrang Thantlang khua chungah an lut le sac ralhrang a lutmi hna hi zeizah dah a si ti ka hal hna i rian ngeitu ka lei ṭuanvo ngeitu hna a zatsat cu kan thei lo an ti i a si cun zakhat hrawng an tling hna maw ka ti i minung zakhat cu an tling la lo timi kha amah le bialehnak le thawngpang an ka pek khawhmi le an ka chim khawhmi a si. Timi kha mipi sinah kan let khawhmi hna a si i Thantlang khua chungah zakhat ah zakhat sac ralhrang an lut cang timi cu tuzing Kawlram nazi 9 le minute 40 hrawng ah fehternak ka tuah i laptop ah ka ṭial i tuzaan ah nan sinah ka phuan le bia nang ka halmi kong pehtlai in Thantlang khua chungah sac ralhrang zakhat tling lo an phan cang i an lut cang timi kha official tein nan sinah ka chim khawhmi a si i fehternak ka tuah khawhmi a si. Le zeitindah an lut ne timi kha biahalnak kha a van um ngai rih caah khan cu hlan zong ka chim cang bantukin khan kan chim peng hna. Hakha le Thantlang karlak sac ralhrang Thantlang le an pan tikah hin anmah lawng i motor in ke an kal kho lo. Vengtu an ngei ka ti bantuk in khan cunglei in jet fighter he drone he vanlawng he vengtu an ngei. An kalnak ding lam kha vanlawng nih a sialpiak hna i hmai ah an kal khawh i tutiang Thantlang khua chung an luhnak hi si. Biahalnak van um rih dingmi cu ziah Hakha le Thantlang karlak ummi Chinland Council ralkap hna nih an kap hna lo maw timi biahalnak van um ahcun an si khawh tawk in caan a zuam ve ko. An i zuam ve ko. Nain jet fighter le vanlawng le drone le bomb lak a si tikah an duhning in rian an ṭuan kho lo i an duhning in thil a kal kho lo mi tu khi a si. Ti len khi ruat hna usih. Law, minung tampi nih cun Hakha le Thantlang karlak ummi Chinland Council ralkap zong hi an mawhchiat ko hna. A phung si ve ko minung pen si cu. Mah nih va tuah ve lo, mah nih va do ve lo ahcun a leng in cun mawhchiat awk an si ko. Nain nangmah bantuk keimah bantuk tein khan thih an ṭih ve i thi an duh ve lo i chungkhar an ngei ve i hawi le kom an ngei ve i nungak tlangval an ngei ve hna. Ruahchannak tampi an ngei ve rih. Nain an duh lo buin vanchiami ka ti ko la cu nunnak liammi tampi cu an um ko. Cu ve bantukin atu lio Hakha le Thantlang karlak i kan pasal ṭha hna an thazaang a dor kan timi hna hi thazaang dor si loin Cel ding a si lo. Jet fighter cel ding a si lo i vanlawng cel ding a si lo i drone cel ding a si lo. Minung fa nih. Atu lio Hakha le Thantlang karlak Thantlang khuachung jet fighter le vanlawng an hman dan hi tuak u law vawleipi ral he a khat pah. Cucaah a foimi thil si lo i kan pasal ṭha hna kan mawhchiat hna hlan ah hin hlan ah in behind mirang nih behind an ti a pheng ah hin zeidah a um i kan pasal ṭha hna nih zei ruangah dah Hak Thantlang le Hakha karlak SSC ralhrang pawl hi an duh nih an control kho hna lo timi hi behind a pheng ah zeidah um timi kha kan tuak ve a hau. Chim sawsawh awk kan ṭha lo i kan pasal ṭha kan ralbawi pawl mawchiat tuk awk an si in ka ruat lo kei cu. An si kho tawk tein kan pasal ṭha hna si hna seh kan ralbawi pawl zong an i zuam ko i an kham ko hna. Ahohmanh nih Chinland Council ralkap si hna seh, Chinland Council hruaitu si hna seh, Chinland Council ralbawi si hna seh, sac ralhrang pawl Awtu tlang la ko hna seh, Sitri la ko hna seh, Longkhar la ko hna seh, Thantlang la ko hna seh, Thantlang khuachuang duh pawl lut ko hna seh timi ruahnak hmanh ngei lo. An si khawt tok te an fimnak dihlak he an hriamnam dihlak he an do ko i lawlaw se an chanbaunak te van um ve mi hin cu kan mawhchiat hna awk si lo timi kha van pe chih ka duhmi a si. Vanlawng le Jet fighter le drone tangah a um balmi kan si ve lo i a thong lawng a theimi le vanlawng le jet fighter hmanh a hmu bal lomi tampi nih dawh kan pasal hna kan mawhchiat hna hi. Cucaah mipi kan pasal ṭha kan ralbawi pawl kan soisel hlan ah behind timi khi ṭha te kan zoh ta hau i zeiruang dah kan pasal ṭha hna nih hin an luatter hna i Thantlang khua chung an luter hna timi hi ṭha tein kan ruah hmasa a hau. Thil sining kan fian hnu lawngah mawchiat awk an tlak si le mawchiat i thil sining kan thei hnu lawngah holh a ṭhat si le holh i chim ding a si timi kha tuzaan ah van chim chih ka tawinak in. Asicun Hakha le Thantlang karlak te kahdoh awk a um maw, kahdohnak um rih maw tiah cun a um ko. A um ko. A um ko. Kah awk a ṭhami le doh awk a ṭhami cu kan pasal ṭha hna nih an nunnak dihlak, an fimnak dihlak, an thazaang dihlak in an do ko hna i an kham ko hna i an kah ko hna. Vanlawng le hriamnam drone le jet fighter tangah tampi an hliam ve ko hna. Nain a an si kho ve lomi kha cu si kho lo si ko i kahdohnak an pehzul peng ko, an i zuam peng ko timi kha ka van chim ṭhan duhmi a si. Le kan pasal ṭha hna, tulio kan raldohnak le kan ramkhel kong he pehtlai in kan dothlennak kong he pehtlai in mawhchiat ngam ding kan si lo. An dirhmun ah kan dir ve lo timi kha van chim chih ka duhmi a si i Thantlang khuachung kan lut lai. Ziah Thantlang khuachung hi tutiang lak kho lo timi kha tampi bia halnak zong van um ve. Le keimah thil tam ka theimi he pehtlai in siseh, cun kan pu le nih an chimmi pehtlai in kan van phone tawn lai i mipi sinah hrifian ka van tuah lai. Cu hlan ah ka chim cang bantuk in atu ah Thantlang khuachung Black Sakhan le NLD zung lawng ah Chinland SSU ralhrang an um i Cu hlan nakin khan an ṭhutdir dan a fek chinchin cang. An caah innleng chuah zong an i tim ti lo i kan pasal ṭha hna zong an umnak lut kho lo dingin an phi dih. Kan pasal ṭha hna an va kal i an innka pawl an phimi vialte an vampang bo ding i an kal tikah bawm in an ra che hna. An duhtawk i methil in an ra kah hna tikah kan pasal ṭha hna an lut kho lo i a chungah an khammi pawl kha duh paoh in minung sinak le kan hriamnam nih a chei lo i a bo kho lo i a pho kho lo caah tu tiangah an duh ning in Tilm operation hi a kal lo i a fumnak si i kan pasal ṭha hna nunnak tampi a liamnak hi si. Kan pasal ṭha hna nunnak tampi Thantlang khua chung a liammi hi a tak ti ko cu Zack Fighter cu ai tel ve ko nain tam deuh cu NLD zong siseh palek sekhan siseh mipi awka an cal ti lo hnu i va lu hnaw le nam an tim tikah an va lu hnaw tikah an nam hna tikah bawm nih cunglei in a kah hna i an thlak hnaw hna i meithal in cunglei an rak kah hna caah ralhrang pawl nih an thi khunnak le hliam an tuarnak hi si timi kha tuzan ah Thantlang dirhmun he pehtlai in ka chim khawhmi a si. Nain van chim ka duh rihmi cu atu i Thantlang khua chungah sac ralhrang an lut ruangah hin nan tha chia awk a si lo. Ka tha chia awk si lo. Khattelei ruah ahcun van tuk ve ko law mah ka chim ruangah hin ka bia ka mer piak hlah u law a ṭhatnak tu ra ruat u timi kha hmasa bia sawm hmasa kan duh hna i atu ah Thantlang khuachung le Thantlang le Hakha karlak hi cu mipi inn le lo um lo i mipi an um lo caah Ral Japan si cu an do awk si ko an do ko. Hakha khua chung i kahdohnak in cun Hakha khualeng, Thantlang khua chung le Hakha le Thantlang karlak kahdoh khi khat ruah ahcun a ṭha deuh ko lo hi maw ti khi keimah ka hmu ning si i mipi zeiti an ruah ve ti cu ka thei lo. Atu i Thantlang lei ah siseh, Timit lei ah siseh, Hakha le Thantlang karlak ah a lutmi sac ralhrang vialte khi Hakha khua chung in ra chuak hna la sehlaw Thantlang khi va lak si law Thantlang khua chung kan lak hnu ah Hakha khua chung i operation kahdohnak va tuah ding khi va tuak hna uh zeitluk in dah har lai. Thantlang zeiruang dah tutiang lak khawh lo ṭei inn ṭha ṭha tangah an um caah an lak kho lomi si i Hakha kahdohnak va tuah tikah ralhrang pawl an tam tuk ahcun an i caah tu cu umnak ṭha tuk an ser dih cang. Ṭei inn ṭha ṭha Hakha khua chungah um i sac ralhrang pawl i thupnak ding le i vennak ding a um dih cang. Cucaah atu i Thantlang le ra chuakmi le Hakha le Thantlang le rami pawl he van chuak hna hlah selaw Hakha va kap tikah khi zeitluk in dah har ti la timi khi tuak chih a hau. An ratmi kha a ṭha ka tinak si lo i ka hmu ning ka van chim bia Thantlang Hakha khua chung i kahdohnak saupi va tuahnak in cun Thantlang khua chung le Thantlang le Hakha karlak sau deuh va tuah hin ṭha ko lo hme maw ka timi ka si. Sac ralhrang cu meithal pakhat nih biatak te a kan doh cang ti an theih ahcun zeidah na tim lai? Ei le lo khang, hmun ṭha ṭha lak mipi harnak pek mipi cungah thil ṭhalo an tuah ko lai nan thei cia si. Cucaah keimah ka hmuh ni ahcun Hakha lei in Thantlang lei a rami sac ralhrang pawl hi Kan pasal ṭha hna caah siseh, kan mipi ca, kan mipi hna caah siseh, caan ṭha a si ko lo hme maw timi zong khi ka ruah. Zeitian nan ruahnak si ve a si ve hna. Kan pasal ṭha hna cu an tuar tuk ko. Thantlang din hnu zong Hakha ka thotho ding si ko timi kha ka ruah caah khan ka vun chim bia si le zeitindah na hmuh ning a si. Le Thantlang khua chungah kan pasal ṭha hna umnak ah sac ralhrang an lu ruangah hi mipi kan lungre a thei awk a si lo i kan ngaihchia awk zong a si lem lo tiin ka ruat. An rau tuk cang nan ti ko men lai. Ral tuk timi cu Bawlung chuih hi a khat ka ti cang kha. Khattelei nam dih cam lai, khattelei nam dih cam lai. Nai final timi cu final ah cu teinak kha um ko lai. Bawlung puai ah nikha lawng an chuih lo, nihnih lawng an chuih lo, zarkhat pi hna an chuih, thlakhat hna bawlung chuih men um. Khakha si. Cu ve bantuk i raldo zong mah bantuk si caah hin teinak kan hmu hlan lo tiang cu mipi kan lungdong hlah sehlaw. Thazaang tu la hna usih law kan tei hrimhrim ko lai timi tu hi kan lungthin ah chia ko hna usih timi kha tuzaan ah forfil pa in chim ka van duh i Thantlang khua chungah SS ralhrang cu an rak phan phat ko. Hriam ṭha ṭha an rak i phurh. Hriam ṭha ṭha an rak i phurh. A caan zat tikah cun kan pasal ṭha hna nih an lak dih te lai i an hriamnam lila in khan Hakha, Falam, Tidim, Mindat, cun Kanpetlet lei anmah donak tu ah kan hman ṭhan te la timi tu kha tuzaan ah Thantlang kong he pehtlai in ka van chim khawhmi siseh law an sung lai timi vialte kha cu a fiangmi kha si. Caan a rau lai maw? A tawi lai timi vialte cu ka chim kho lo i Pathian lung nih a theih timi kha tuzaan ah ka van chim khawhmi siseh law. A si ahcun tuchun Falam kahdohnak chung kan lut lai i Falam kahdohnak ka chim hlan ah khan tuchun ah anmah lei nih ca ka ṭialmi kha an paih caah li thawngpang a si tiin an ṭial screenshot an lak i an ka tar ṭhan. An ka tar ṭhan. An ka tarmi ah khan ka lut in ka len hai i na zip kha chung ka hang i ca pakhat a len nak um lo. Li a ṭial an ti li ṭial mi cu na nan si. Tette ka ngei i tette kan pian hna lai i thawngpang ka laknak nih an ka chimmi si i zali nan ti khawh. Anmah zong nan khuami an si i nannih zong an khuami nan si ve ko. Zia thawngpang dik lo nan ti khawh timi kha ca ka hal hna tikah letnak tu tiang um rih lo. A hnu ah ka zoh ṭhan ti letnak um te hna timi cu ka thei lo. Cucaah tette ngei loin zeihmanh ka ṭial bal lo timi kha ka van chim duhmi a si. Lian Bawi Cinzah biahal in ka latpa ca unau na biahalmi zeidah a si? Ka van zoh ta la maw? Tikhi a kal cang cu Thantlang khuachung an phum hna lai ah tei ṭhan ko hna lai lungdong ding a si. Si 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 Lian Bawi Cinzah Thantlang khuachung an phawm hna lai an tei ṭhan ko hna lai. Mah bantuk pasal lungthin kha ka duh. Minung timi cu Past tense ca nungmi kan si lo i present ca lawng nungmi kan si lo future ca nungmi kan si. Hmailei ca nungmi kan si i hmailei ruahchannak he zei paoh hin kan tuahmi si caah hmailei kan ruahchanmi thil kan phan hlan lo cu kan lungdong awk si lo. Hmailei a timmi a phan ri a phan a phan hlan i a lungdongmi cu minung tlamtling kan si lo timi kha kan lung ah um seh. Pathian zawn ah kan duhpiak lo. Kan hawikom le kan chungkhar zawn ah kan duhpiakmi si lo. Cucaah khan cucaah cun a dong hlan tiang kan lung ṭhawng ko seh ti kha ka van chim duhmi a si mu. Asicun Falam kahdohnak ah khan kan lut lai. Thawngpang ka hlat khawh ning ah Zinglei ah kahdohnak kha a chuak. AM si loin eh sorry PM si loin AM si. Nazi 12 a tling rih lo. Nazi 9 hrawng i kahdohnak an thawk i Nazi zeizah chung dah na kah timi kha fehternak pakhat hmanh ka tuah kho lo keimah lei kam i. Nain ka tuah khomi cu pakua le pakua le pahra karlak hi an ka i meithal a rin cem cu a si tiin thawngpang ka thei ni a si. A hmun ah ummi ka si lo i amah lei thawngpang ka laknak sin ka theimi a si caah mah kha na sinah ka chim khomi si seh law a si ah teh tuchun ah Chamari timi SSG ralhrang pawl an umnak an kap timi kha Chamari si lo i Cabri timi tu si. Maw Cambri. Chamari an timi kha cu C H A N M A R I kha Chamari si i mah kha si loin C A N B A R I Canbari Canbari ah SS ralhrang pawl an um i SS ralhrang pawl an um i kahdohnak a chuak. Kahdohnak chuak kong he pehtlai in bia pahnih a um. Pakhat zeidah a si? Thawngpang ka laknak ah cheukhat nih cun an va kal hnawh hna i SS ralhrang pawl nih sianginn ah Zeitilah hmunhma lak an tim i um an i tim caah CNDF Falam Brotherhood nih an va kal hnawh hna an kah hna tiin khan cheukhat nih thawngpang an ṭial i an chim i cun anmah CNDF hruaitu Salai Timmy Htun zong nih a chimmi a si. Nain pakhat nih a chim ṭhanmi cu a si lo. Tuchun kahdohnak hi Lampi an i tong. Sac ralhrang le CNDF in lampi an i tong i an i kapmi sin thawngpang a chuak ṭhan ve. Le an pahnih karlak ah a chimtu hi anmah lei veve an si i a hmun ummi ka si lo caah an pahnih bia ah hin a hung bia dah dio dah ka lak la timi ka thei lo. Ka cu mipi nih sungphiat chiat ra tuah ko timi kha ka vun chim duh. Cheukhat nih cun an kal hnawh hna i an va kah hna, sian chungah hmunhma lak an timh caah an ti i cheukhat nih cun lampi ah ruahlopi an tong i an i kap tiin thawngpang ka theih i a si ahcun an i kapnak ah Tidim eh, Falam mipi si hna seh cun CNDF ralkap kha hliamtuar men um maw timi kong he pehtlai in fianternak ka theih ka tuah khawh tawk ka van tuah lai i amah CNDF hruaitu Salai Timmy Htun nih a chim ning ah khan cun kan him dih kanmah le kanmah ti mipi zong a him i an um timi pakhat hmanh a chim lo i amah CNDF ralkap a hliammi pakhat hmanh an um timi zong a chim lo. Nain keimah thawngpang ka lak ni ahcun mipi lei Sac ralhrang nih hriamngan in an kah hna caah mipi lei hliam a tuarmi pahnih Falam khuachung ah tuchun kahdohnak he pehtlai in a um timi kha thawngpang ka lak khomi pakhat a si i pahnihnak ah kahdohnak an thawk ka in khan anmah lei hliammi an um caah sizung ah an kalpi hna tiin thawngpang ka theih. Le kahdohnak hmun kha a pakhat nih a ka chim ne ka cun sianginn ah sianginn ah sianginn ah atu ka chim cang mi sianginn sianghleiruun pawl sianginn ah le Laizo Laizo lei ah khan an kap. Hmun kha lo an kap si lo i hmun khat ah an phomh hnu ah hmun dang ah khan an phomh ṭhan an ti. Le tu chun kahdohnak hi hmun kha lawng si lo i hmun hnih ah a si tinak a si ko. Le a caan kha ka chawn hna caan kha nazi 11 ding thawngpang an ka letmi si i a ka lettu nu min cu ka chim la lo a phung si lo caah khan mu. Mah kha pakhat sinah thawngpang ka chim sa tu si. A pahnihnak ah ka hlat ṭhanmi cu mah ni kha cu kahdohnak ummi Laizo le Lai Laizo lam le pong le siang an kap tiah ka chim tu si i mah hnu ah thawngpang ka hlat ṭhan i An rak kap i an rak nazi 11 le cheu ah khan pakhat nih thawngpang a ka pek ṭhanmi cu an rak kap i an rak kap ah hliam a tuarmi an um ah an um caah sizung lei an tlikpi hna an kalpi hna timi kha thawngpang ka thei ni le ka lak khawhmi a si i mah thawngpang ka lakmi zong ka catial lo in si loin voice mail bak in aw bak in ka kuatmi a si. Mah kha nan sinah hrifiahnak ka tuah khomi si. Tette um loin ka phuang loin ka chim lo. Cheukhat zong nih mah thawngpang ka a dik lo kanmah lila kanmah Laimi lila zong nih an ka ti tuchun ah mu. Tette ka ngeih lomi bia ka phuang lo i ka chim lo timi kha tuzan ah fiangter chih ka vun duh. Naya ZRA nih Tungzang CDF Hakha CDF CDF Tungzang le CNA Chinland Council ralkap an kah hna la ka ti an kah. A hliammi kong ka chim pahnih an thi paruk an hliam an ti a dik. Matupi ah bom an thlak ti la ka ti. A rauh hlan ah a thlak tak ko. A dik. Brotherhood pawl buainak an ngei, an zaam timi ka chim. A dik. Tlawmpal ah ka chim tlawmpal ah online chungah a dang zong nih an van ṭial thluahmah. Arakan ram ah AA cu vialte an thi ka ti. Ka zum lomi tampi an um. An va zoh tikah Voice of Arakan Time ti pawl an check tikah a dik fawn. Ka chimmi atu tiangah nan sinah tette ka pia kho i ka chim pengmi a si caah khan hmailei zongah kaa zuam lai. Ka palnak cu na palh tette na ngei ma rak ka ti ko law ka ngei lo sile ka chim ngam fun la lo i ka au kho ka au ngam ve fun la lo. Tette ka ngei caah khan nan sinah ralṭha tein ka chim i si. Cun ka pei chimi hin The Chinland Information si Chinram huap in ti min ka dirmi si caah tette ngei loin ralṭhat ngang in nan sinah bia ka chim ngam lai lo timi kha chimchih ka van duh. Le tuchun thawngpang kong he a dik lo a ka timi tampi zong nih rak ka theipiak law tunai kha tette kan pia cang ko hna i na zizah dah ka chim i na zizah dah thawngpang ka pek i ho nih dah ka pek timi nu man si pa timi ti cu ka chim i a min belte cu ka chim kho lo ka si. A ruang cu Chinram cu a kau lem lo. Chinram kip ah Chinmi Hakha Thantlang an um dih. Holh le Laiholh theimi le Kawl le Mira holh Mira pawl theimi ka si kho tok tein a min tein Mira holh zong mitluk midang tluk in ka thiam lo nain keimah venak ka thiam i Kala zong si ko, Mara holh zong si ko, Kawl holh zong si ko, Mizo zong si ko, Hakha holh zong si ko, Lautu holh zong ka thiam dih. Cucaah ka pehtlaih kho lomi hi an tlawm. Le thawngpang nan sinah ka chim le ka phuanmi hi tatti ummi deu te si ka timi kha ka chim khomi si. Kahdohnak a um lo a timi zong tampi an um. Anmah CNDF hruaitu Salai Thamin, Salai Timmy Thun zong nih kahdohnak um ko tiin fiang te a chim ko kha. Cucaah nan sinah hin tutiang thawngpang ka chim i ka pawngkam minung nih ka do hna hmanh selaw, ka ral hna hmanh selaw, tatti ka ngeih i nan sinah ralṭha tein bia ka phuan ngam ko timi kha tuzan ah van chim chih ka duhmi a si. Kan ral ko hna seh, kan do ko hna seh, ka rian te ka ṭuan ko lai khi cu. Ka rian te ka ṭuan lai i hmai ka kal ko lai. Zanzan ah Thantlang lei ah sac ralhrang an lut maw timi kawmpi nang ka hal. Zeitik ah dah lu a caan ti pawl ṭha tein ka thei rih lo caah bia kan tuah hna lo. Tuzing ah kan police na ṭha tein biahalnak ka tuah. Sac ralhrang Thantlang ah an phan maw? Phan. A caan ah ka chim kho maw? Ma caan cu si. A zat na thei, nan thei maw? A zat ci teacher kan thei lo nain zakhat cu an tling lo. Ti ko. Ka si. Cucaah ka si kho tawk tein nan ca kaa zuam peng lai i ka palnak ma cun na pal rak ka ti ko. Le na palnak ka tinak zawn ah tette ka ngei lo ahcun ka pal la siseh law tette ka ngei ko mi cu ka pal lo ti kha a fiang ko.